Ikhtisaran lil waqt kama asyara ilaihi fadilatu Kiai Al-Haj Miftahul Akhyar, faya ayyuhal hadirun innanal yawma na'ishu fi asrin yusammunahu bil asrir raqmi haitsu annal ajhizata wal internet takhdumu jawaniba kabiratan fi nasyatil insan sawa'un kana janiban iqtisadiyya aw ilmiya aw tawasuliyan bal diniyya. Wal yaum hadhil ajhizah laha dawruha wa atharuha fi tadayyunil insan umuman wal muslim khususan waqi'iyan wa wahmiyan wa atharuha qad yakunu ijabiyan wa qad yakunu salbiyan wa nahnu mulzamuna biqiyami ada'i haqqid da'wati ila Allah tujaha hadhihi adh-dhahirah amalan biqaulihi ta'ala qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal musyrikin. Fabinaan ala hadal asas tunadhimu jam'iyyatu nahdlatil ulama muhadaratan ammah tahta unwan ad-da'watu ilallah fil asrir raqmi fi muwajahati tahaddiyatit tadayyunil waqi'i wal wahmi. Wa hadhil jalsah sayudiruha naibur rais al-am at-tanfidhi Kiai Al-Haj Zulfa Mustafa wa sayulqil muhadarah ala masami'ina wa uqulina wa qulubina ad-da'i ilallah al-allamah al-habib Ali Zainul Abidin bin Abdurrahman al-Jufri. Faltakun adhanuna saghiyah wa uquluna muntabihah wa qulubuna wa'iyah wa tashilan wa tafhiman liman yushahidu min wara'i syashah fi jami'i mukhtalafi aqtari biladi Indonesia sayutarjimuhu fadilatud da'i ilallah al-habib Jindan bin Naufal bin Salim bin Jindan fa'alaihim falyatafaddalu athabahumullahu wa ajarahum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi faddala al-ulama'a bi syarafil izzi was-safa wa asyraqa uqulahum wa qulubahum bi anwaril baha. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sayyidil anbiya wa imamil atqiya wa mir'atil awliya wa yambu'i ulumil ulama wa mu'tamadi futuhil awliya wa ala alihi wa ashabihil asfiya wattabi'ina lahum bi ihsan taraku lana ma'arifahum wa turrathahum al-gharra wa tharra. Allahumma arzuqna al-ma'arif ar-rabbaniyah wal lataif ar-rahmaniyah wal ulum al-ladunniyah wa ballighna rutbatal ihsan wa wihdatal syuhud amma ba'du. Fa inna nahdlatal ulama'i syajaratun tayyibah asluha thabitun wa far'uha fis sama' wa hiya ta'ti bi bayani syari'ati allati hiya adlun kulluha rahmatun kulluha masalih kulluha hikamun kulluha wa tal'abu hadhihi al-jam'iyyah dawraha fi islahil ummah wa islahil watan wa islahil ma'murah. Fadilatul mukarram sayyidi wa walidi ar-ra'isil 'am lil hay'ah asy-syurriyah jam'iyyah nahdlatul ulama asy-syekh Kiai Haji Miftahul Akhyar wa li fadilati habibina al-habib Ali al-Jufri wal habib Jindan bin Naufal bin Jindan tawalallahu umurahum kullahum wa hassana halahum wa nafa'a ilmahum wa kathara amthalahum. Pada malam hari ini atas perintah daripada Rais Am, saya diminta langsung untuk memandu kegiatan ini. Ya, beliau meminta dan karena ini perintah saya tidak bisa menolak.
saya harus berbicara mungkin campur-campur bahasa Arab dan bahasa Indonesia. Fil haqiqah nurid an natakallam ma'akum Arabiyan kay nasma'u sirra nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi baladna yani. Walakin akhafna ay yaqilla an-naf'u law takallamna bil Arabiyyah. Wa ana aidan tab'an qasirul ba' fil Arabiyyah. Malam ini saya diberi amanah oleh pembawa acara untuk mengantarkan diskusi yang akan disampaikan oleh Al-Habib Ali Zainal Abidin tahta unwan ad-da'wah ilallah fil asr raqmi. Kita tahu bahwa yang namanya dakwah di era digital ini luar biasa, di mana tradisi-tradisi keilmuan klasik turas yang sangat mementingkan sanad sekarang sudah mulai bergeser. Orang begitu ingin cepat mendapatkan info dan ilmu pengetahuan dari tadi internet, YouTube dan lain sebagainya. Ya. Walhal kama qala al-Imam Asy-Syatibi fi muwafaqatihi kana al-ilmu fi sudurir rijal thumma intaqala ila YouTube atau ila al-kutub yani. Qala Asy-Syatibi fi muwafaqatihi kana al-ilmu fi sudurir rijal thumma intaqala ila al-kutub walakin mafatihuha kama qala fadilatuh bi aidir rijal. Begitu pula kita melihat sekarang ini betapa banyak karena orang ingin cepat mendapatkan ilmu pengetahuan dari internet, YouTube, akhirnya mereka mencari ilmu seperti pencari kayu bakar di malam hari. Hum ya'khuduna al-ilma ya'ni kahatibi lailin yani. Ya. Malam hari ini saudara-saudara, alhamdulillah kita kedatangan seorang ulama besar yang pengalaman beliau dalam dakwah luar biasa. Beliau orang yang sangat dicintai oleh santri-santri Nahdlatul Ulama. Wa inna abna'a Nahdlatul Ulama ya nuhibbukum ya habibna. Ya. Hubban yasduru min samimi qulubina. Masyaallah. Masyaallah. Ya. Masya Allah. Dan kita tahu bahwa beliau ini manhajnya sama seperti manhaj yang dibawa oleh ulama-ulama kita, penuh kelembutan, sama juga seperti guru kita Al-Habib Umar. Ya, ya. Oleh karenanya kita tahu beliau banyak diterima di penjuru dunia dimanapun. Karenanya saya izinkan ismahuli an unshidakum yani abyatin kasidah taban kasidah lakin kama qala syair likulli saqitatin fil yaumi laqitatun wa kullu kasidatin yauman laha suqu kasibah qultu nahdlatul ulama wa tariqatuha fadkhul li nafasatiha waliji fatadhi'u bi bahjatiha baladun fakhdum fiha bil qalbi waji wa syuyukhuhum wa muhibbuhum qamat fil masyi 'alan nahaji wan nasu jami'an fi taba'in fa'ala hikamin wa 'ala hujaji wa habibu Umar wa habibu Ali kahudatin nasi ila suruji wa manahijuhum wa mawa'idhuhum fa'tamid syaghafan wa takunu naji.
ما شاء الله. هذا وأني طبعا لا أطول الكلام كرئيس الجلسة، فأعطي الفرصة يعني الواسعة لفضيلته لإلقاء محاضرته ولأن تفيدنا علما عن تجربته الطويلة في الدعوة في العصر الرقمي طبعا، وفي الدعوة في أنحاء المعمورة كما هي معروف. وإلى فضيلته فليتفضل مشكورا. هذه أبيات كاسبة وليست أبياتا كاسدة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ورضي الله تعالى عنكم. قال الشيخ الكبير محمد هاشم الأشعري رحمه الله تعالى في كتابه أدب العالم والمتعلم في الباب الثاني في آداب المتعلم في نفسه، وفيه 10 أنواع من الآداب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله سيدنا محمد bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Kita akan membaca daripada kitab Syekh Hashim Al-Ash'ari di dalam adab al-muta'allim fi nafsihi, dan di dalamnya itu ada terdapat 10 jenis daripada adab, dan ini berada di dalam bab al-thani daripada kitab beliau. Al-awwalu an yutahhira qalbahu min kulli ghishin wa danasin wa ghillin wa hasadin wa su'i aqidatin wa su'i khuluq. Yang pertama, hendaknya orang yang menuntut ilmu agama mensucikan hatinya dari kedengkian, kebencian, dari kotoran, dari dendam, dan juga dari prasangka yang buruk, dan juga aqidah, keyakinan yang tidak baik, dan perangai yang jelek. ليصلح بذلك لقبول العلم وحفظه والاطلاع على دقائق معانيه والفهم لغوامضه. Sehingga dia memiliki kelayakan dengannya untuk menerima ilmu dan menampung ilmu tersebut, dan juga memiliki kelayakan untuk mencapai detail-detail makna yang terkandung di dalam ilmu dan pemahaman-pemahaman daripada yang terpendam dalam ilmu tersebut. الثاني أن يحسن النية في طلب العلم بأن يقصد به وجه الله عز وجل والعمل وإحياء الشريعة وتنوير قلبه وتحلية باطنه والتقرب من الله تعالى. Dan yang kedua, hendaknya memperbaiki niatnya di dalam menuntut ilmu, hingga berniat dalam menuntut ilmu tersebut semata-mata mencari Allah Subhanahu wa taala dan mengamalkan ilmu tersebut, dan juga menuntut ilmu dengan tujuan menghidupkan syariat dan menerangi hati dan menghiasi batinnya dengan ilmu tersebut, dan untuk mendekatkan diri kepada Allah. ولا يقصد به الأغراض الدنيوية من تحصيل الرياسة والجاه والمال ومباهاة الأقران وتعظيم الناس له ونحو ذلك. Dan hendaknya tidak bertujuan menuntut ilmu dijadikan sebagai alat untuk mencapai kepentingan-kepentingan duniawinya, semacam mendapatkan posisi, jabatan, kedudukan, kursi, harta, ataupun untuk bahan membanggakan diri di hadapan orang lain dan menyombongkan diri sehingga dia ingin dihormati oleh orang lain, ataupun niat-niat busuk lainnya. الثالث أن يبادر بتحصيل العلم شبابه وأوقات عمره ولا يغتر بخدع التسويف والتأميل. Dan yang ketiga, hendaknya bersegera menuntut ilmu di masa mudanya dan di waktu-waktu umurnya tersebut, dan jangan tertipu dengan hal-hal yang membuat dia malas untuk menunda-nunda di dalam belajar. فإن كل ساعة تمر من عمره لا بدل لها ولا عوض عنها. Sebab setiap saat yang berlalu dari umurnya tidak ada yang bisa menggantikan saat yang telah berlalu.
وأن يقطع ما قدر عليه من العلائق الشاغلة والعوائق المانعة عن تمام الطلب وبذل الاجتهاد وقوة الجد في التحصيل فإنها قواطع طريق التعلم. Dan hendaknya sebisa mungkin memutus segala hal-hal yang bisa menyibukkan dan menjegal dia di dalam menuntut ilmu tersebut dan berupaya untuk giat dan semangat untuk mendapatkan ilmu dan tidak terkecoh dengan hal-hal yang bisa memutus dia dari jalan belajar. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. هذه 3 من 10. Ini 3 hal dari 10 adab. مواجهة التحديات تكمن في أن يكون لدينا دعاء طلب العلم مع التحقق ب10 الآداب التي ذكرها الكياي محمد هاشم الأشعري. Dan sesungguhnya bekal kita untuk menghadapi tantangan di zaman digital ini adalah manakala kita bersifat dengan sifat yang 10 yang disebutkan dalam kitab. هذا الكتاب أدب العالم والمتعلم كتاب ألفه مؤسس هذه الجمعية. Dan kitab Adabul Alim Muta'allim ini adalah kitab yang disusun pendiri dari Nahdlatul Ulama Kiai Muhammad Hashim Asy'ari التي توشك أن تبلغ 100 سنة yang mana منذ تأسيسها. sejak dibina di ta'sis Nahdlatul Ulama, sebentar lagi kita akan genap 1 abad. وأخبرني بعض رؤساء الجمعية أن عدد المنتمين إليها قد نيف على 100 مليون عضو. Barusan di bawah disampaikan dari salah satu pimpinan Nahdlatul Ulama bahwa anggota Nahdlatul Ulama hampir mencapai 100 juta anggota di Indonesia. وهي بذلك أكبر جمعية في العالم. Dan itu merupakan perkumpulan terbesar di dunia saat ini. الخير الذي وصلت إليه هذه الجمعية وعشرات الآلاف من المدارس التابعة لها نبع عن النية التي على أساسها تأسست هذه الجمعية. Segala kebaikan yang menyebar melalui Nahdlatul Ulama ini di kalangan para pengikutnya di penjuru Indonesia ini, itu semuanya berdiri di atas pondasi niat yang diniatkan oleh para pendirinya. والآداب التي قرأنا طرفا منها. Dan atas dasar adab yang barusan kita baca sekelumit darinya. هي هذه الآداب. Itu adabnya, itu modal dan pondasi utamanya. في عصر الرقمي أو في عصر الغير الرقمي أو حتى في العصر الحجري. Di era digital atau di era manapun, walaupun di zaman batu, ini adalah pondasi kesuksesan. الأصل في الدعوة إلى الله الداعي إلى الله. Asal dari dakwah di jalan Allah adalah da'i, orang yang mengajaknya. أعد داعيا صادقا حقا متبصرا كفيت ما وراء ذلك. Persiapkan untuk menjadi seorang da'i yang teguh, yang istiqamah di jalan Allah Subhanahu wa taala, maka segala problem akan terselesaikan semua. لهذا أطلب من حبيبنا الكياي الجليل المبجل مفتاح الأخيار الحاج مفتاح الأخيار أن يصدر الأمر للمجلس التنفيذي أن تدرس كتب الكياهي محمد هاشم في جميع المعاهد التابعة لنهضة العلماء وعلى رأسها هذا الكتاب. Dan sekali lagi saya mendukung dan menguatkan dan menyemangatkan pimpinan dari Nahdlatul Ulama, Rais Syuriyah Kiai Haji Miftahul Akhyar, bahwa kitab-kitab Kiai Hashim Asy'ari itu harus diajarkan di semua pondok pesantren dan sekolah-sekolah lembaga pendidikan yang di bawah naungan Nahdlatul Ulama, terutama kitab ini tentang adab alim muta'allim. لأن مثل هذه الآداب هي التي تصنع الدعاة الصادقين. Sebab dengan adab-adab yang semacam ini, inilah yang mencetak para pendakwah yang memiliki kesungguhan dan ketulusan. أما موضوع المحاضرة الذي أسماه إخوتنا من النهضة ومن نسق معهم الدعوة إلى الله في العصر الرقمي في مواجهة تحديات التدين الواقعي والوهمي، يعني يقصدون الافتراضي، فموضوعها مهم. Adapun tema yang diletakkan oleh para kawan-kawan kami, teman-teman kami dari Nahdlatul Ulama
yang pada perkumpulan malam hari ini, dakwah ke jalan Allah Ta'ala di era digital, di dalam menghadapi tantangan yang terjadi di dalam menjalankan agama tersebut, baik di dalam dunia nyata maupun di dalam dunia maya. Ini pun juga sebuah poin yang cukup penting, sangat penting. مقصودنا بكلمة العصر الرقمي. Apa yang dimaksud dengan era digital? نحن نحب أن نحرر المصطلحات نفهم. Kami suka untuk segala istilah tersebut dijelaskan secara terang-terangan. يقصدون أنه في عصرنا أصبح التداول الرقمي الذي يسمى الديجيتال أو الذي يأتي لنا عبر الأجهزة لكثرة اتصال الناس به وتعامل الناس معه، سمي العصر بالعصر الرقمي لكثرة تعامل الناس مع الأدوات الرقمية هذه. Dikarenakan banyaknya masyarakat sekarang ini dekat dengan dan bisa menjangkau daripada digital tersebut, hingga zaman ini, era ini disebut era digital, sebab digital ini menyentuh semua lapisan masyarakat dan mudah untuk dicapai oleh semua orang. والتعامل الرقمي له إيجابيات وله ما هو على الضد. Dan di dalam beramal secara digital tersebut ada keuntungan, ada kerugian. وهو متنوع ومتشعب. Dan itu beragam sekali dan bercabang. لكن يكفيكم أن تعلموا أو يكفيكم لتعلموا مدى شدة انتشاره في الأرض اليوم أن تدركوا أنه على سبيل المثال في الإحصائيات يقولون أن 53% من سكان الأرض لديهم حسابات على شبكات التواصل الشبكي التي يسمونها الاجتماعي. Namun juga perlu kita ketahui bahwasanya di dalam survei yang dilakukan, kalau lebih dari 50%, 53% dari orang-orang yang ada di dunia ini, mereka memiliki terkoneksi di dalam hubungan digital tersebut. Terkoneksi secara digital. ما يقرب من 4 مليار إنسان في الأرض لديهم صفحات في مواقع التواصل الشبكي. yakni hampir mendekati 4 miliar manusia itu terkoneksi secara digital. يعني نصف أهل الأرض أكثر من نصف أهل الأرض. yakni lebih dari setengah penghuni bumi. يكفيكم أن تعلموا أن التأثير الذي أحدثه التعامل الرقمي اليوم في مختلف الاتجاهات غير معايير الحياة لدى البشر. Dan perlu kalian ketahui bahwasanya apa yang terjadi di dalam hubungan di dunia maya tersebut itu merubah secara drastis neraca yang ada di dalam dunia nyata ini yang kita dahulu terbiasa dengannya. وتفطن لأثره من لديهم أطماع في البشرية من اقتصاديين، من سياسيين، من مخربين، من إعلاميين، من أصحاب تجارات وبيع، كلهم تفطنوا إلى ذلك. Dan hal ini disadari oleh setiap orang, orang baik ataupun orang yang buruk, ataupun orang yang memiliki kepentingan di dalam bisnis mereka, perdagangan mereka, dalam politik mereka, di dalam obsesi duniawi mereka. Mereka menyadari kalau ini berpengaruh besar di tengah-tengah orang-orang yang ada di dunia ini. وأنهم يرون أن له أثر في صنع رأي البشر، في صنع تصورات الناس اليوم. Dan mereka menyadari kalau ini berpengaruh besar di dalam merubah pola fikir manusia di dalam caranya memandang suatu perkara. فنشأ ما يسمى بالحسابات الزائفة في مواقع التواصل الشبكي. Maka سوشيال ميديا. Di dalam muncul di dunia digital tersebut atau yang kita kenal di dalam sosial media itu hal-hal pemikiran yang belum tentu benar atau hal-hal yang hoax dan sebagainya dimunculkan untuk kepentingan sekelompok orang. صار هناك من يأخذ الأعداد الكبيرة من الحسابات الوهمية ويديرها بالذكاء الاصطناعي لتوجيه الناس نحو شراء بضائع معينة
أو لتصويت في الانتخابات أو لإحداث بلبلة فكرية بين الناس أو صراع بين مسلمين ومسيحيين أو خلاف داخل المسلمين أنفسهم من خلال كمية كبيرة من التغريدات أو من المنشورات التي تبلبل الناس. Kemudian juga di dalam program yang mereka buat berupa kecerdasan digital hingga bisa menganalisa kecondongan individu tertentu yang terkoneksi di dalam media sosial tersebut, kecenderungannya ke arah mana, hingga dia menyajikan tayangan-tayangan dan tontonan-tontonan kepada orang tersebut ataupun hal-hal yang menjadi ketertarikan bagi orang tersebut. Kemudian juga dia ingin memberikan bisikan-bisikan kepada orang tersebut melalui sosial media yang dia miliki hingga mempengaruhi daripada pikiran orang itu. يكفيكم أن تعرفوا لتتنبهوا إلى هذه الجزئية أن فيسبوك وحده قد حذف في الربع الثاني من عام 2021 مليار و800 مليون حساب مزيف. Dari Facebook saja itu mereka telah mendata lebih dari 1 miliar. Mereka menemukan lebih dari 1 miliar akun palsu. Akun palsu di dalam Facebook itu sendiri. 1 miliar wa 800 مليون. 1 miliar 800 يعني ما يقرب من juta. مليارين. Hampir 2 miliar akun palsu. فقط في الربع الثاني من عام 2021. Dan itu ditemukan di kuartal kedua di tahun 2022. Hanya di kuartal kedua aja. يكفيكم أن تعرفوا أن 37% من الحسابات المسجلة من جنوب شرق آسيا زائفة. Perlu kalian ketahui bahwasanya 37% dari yang terdata di dalam akun Facebook itu semuanya abal-abal atau akun palsu. في كل المواقع التواصل 37% من المواقع المسجلة في جنوب شرق آسيا زائفة. Di Asia Tenggara saja hampir di semua channel media sosial 37%-nya itu adalah akun palsu. لماذا هذه مئات الملايين تعتبر من الصفحات؟ لماذا مئات الملايين من الصفحات زائفة؟ Kenapa ratusan juta daripada akun palsu tersebut bisa ada? لأن هناك شركات تريد تروج لبضائعها فتستعمل هذه الصفحات الزائفة لتعمل الدعاية لها أو لتعلق وتقول هذه البضاعة جيدة وبضاعة المنافس سيئة هكذا. Sebab ada perserikatan dagang yang mana mereka punya kepentingan untuk melariskan dagangannya, melariskan ideologinya di tengah-tengah masyarakat dengan menggunakan akun palsu ini. فيكم أن تعرفوا أن شركة الفيسبوك وحدها أغلقت ومنعت التعامل مع شركة ترويج سياسي تابعة للكيان المحتل الصهيوني. وجدت أنها تفتح حسابات عربية وحسابات أفريقية وحسابات أندونيسية وحسابات ماليزية تتحدث في المشاكل السياسية والاجتماعية لتثير المشكلة بين الناس. أغلقوا هذه الصفحات التي أنفقت عليها تلك الشركة 850 مليون دولار. Sampai disebutkan bahwasanya Facebook menemukan sebuah halaman atau sebuah akun palsu yang dibiayai dari perserikatan para penjajah Yahudi tersebut, yang mana mereka ini ditutup daripada akun palsu tersebut oleh Facebook, yang mana mereka ini dalam bahasa Indonesia, dalam bahasa Inggris, dalam bahasa Arab, dan telah menginfakkan Nigeria, Tunis, di Swiss, di Senegal, di banyak negara-negara, dan mereka habiskan untuk membiayai akun palsu tersebut lebih dari $800 juta. للتدخل في الانتخابات. Semuanya ingin campur, memiliki campur tangan di dalam pemilu di suatu negara, atau untuk memprovokasi kerusuhan di suatu negara. فجأة من غير شيء تجد
حساب ما تعرف من صاحبه يقول لك فلان هنا في أندونيسيا سب فلان وفلان أخطأ في الدين، ثم فجأة تجد عشرات الآلاف من التغريدات في وقت واحد تهاجم، ويكون تسمو هذا يسمونه إيش؟ هاشتاج يصبح ترند. Sehingga melalui daripada orang-orang tersebut memprovokasi massa, fulan misalkan dari Indonesia mengucapkan kalimat ini dan mengadu domba antara satu orang yang ada satu negara dengan ada yang di negara lain, kemudian menjadi hashtag, menjadi tren topik dengan dikerahkan puluhan ribu account untuk mengiyakan dan mendukung ataupun juga mereplay daripada berita itu. في ربع ساعة ينتشر الخبر بهذه الطريقة. Dalam 15 menit menyebarlah berita-berita yang sehingga menjadi tren topik di dunia. وجدوا أن أصحاب الحسابات المزيفة فجأة كلهم يغردون بنفس الاتجاه فيصبح ترند، فالناس تتنبه إليه فتتفاعل معه الناس فتصبح مشكلة وربما فتنة، وكلام كان يكتب في الرقمي يتحول إلى مظاهرات في الشوارع وتكسير وحرق وصراعات وفتنة داخل البلد الواحدة. Sehingga semuanya terpancing dan terprovokasi akibat daripada hal tersebut, semua ikut meramaikan di jagat maya dan menjadi tren topik, sehingga sesuatu yang tadinya digital tahu-tahu berubah menjadi orang-orang turun ke jalan, melakukan demonstrasi, membuat negeri menjadi tidak stabil, semuanya akibat sesuatu yang wahmi, sesuatu yang prasangka itu. تتذكرون عام 2006 بعضكم شباب صغار أيام الرسوم التي حصلت من الصحيفة الدنماركية اللي فيها سوء أدب مع النبي صلى الله عليه وسلم. Kalian ingat apa yang terjadi di tahun 2006 saat itu sebuah media di Denmark melakukan sesuatu kekurang ajaran terhadap pribadi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan memasukkannya dalam media mereka. حصلت مظاهرات كبيرة في أندونيسيا، في باكستان، في بلاد العرب، في الشرق، في الغرب، والعالم الإسلامي كله هب. Terjadi demonstrasi secara besar-besaran yang menentang hal tersebut di seluruh penjuru dunia, di Indonesia, di Pakistan, di mana tempat بعض الدول هاجمت السفارة الدنماركية وكسرت فيها. Dan sebagian negeri pun hingga sampai merusak kedutaan Denmark. الناس في المظاهرات. Orang-orang yang turun di dalam unjuk rasa itu. هل تعرفون أن نشر الخبر بين المسلمين وتثوير المسلمين حصل بعد أن انتهى الموضوع في الدنمارك ب6 أشهر؟ Apakah mereka tidak menyadari kalau berita ini menyebar di kalangan muslimin setelah masalah itu diselesaikan oleh pemerintahan Denmark 6 bulan yang lalu, kemudian 6 bulan kemudian baru beritanya sampai ke sini dan timbul unjuk rasa. صحيفة كانت ضعيفة في الدنمارك. Artinya صحيفة ضعيفة حتى مبيعاتها كانت ضعيفة. Artinya surat kabar itu tidak laku, nggak dikenal di Denmark. Artinya tidak ada orang yang tertarik kepada hal itu saat di Denmark masa itu. أرادت أن تختلق مشكلة فتكون للصحيفة قيمة. Ingin meningkatkan dan melariskan dagangannya dan menjadi punya pengaruh besar, maka dia melakukan hal ini. وحصلت الضجة التي حصلت. وبدأت المقاطعة على البضائع الدنماركية والدنمارك يعني اهتزوا، والصحيفة اضطرت تنشر شبه اعتذار في صفحتها في الانترنت، لكن بعض اخوتنا المتحمسين قالوا لا لابد رئيسهم يعتذر، ولا اعتذر رئيسهم ولا شيء. Ini sebuah kelakuan yang dilakukan oleh media massa yang tidak dikenal, yang tidak laku, yang nggak dilirik oleh masyarakat di sana. Kemudian dia melakukan daripada perbuatan tersebut, kemudian menimbulkan demonstrasi besar-besaran. Dunia Islam menuntut kepada pemerintahan Denmark untuk meminta maaf, dan tidak terjadi hal tersebut dari pemerintahan Denmark, dari presidennya begitu, dan media massa tersebut mengajukan permintaan maaf kepada masyarakat. انتشرت الأمور في الإنترنت، وطبعا قناة الجزيرة أنا مستغرب إلى الآن في ناس يثقون في قناة الجزيرة ويشاهدونها، هذا غريب كيف يفكرون. Menyebar berita ini di semua media di internet dan di media-media yang ada, bahkan termasuk juga di dalam channel Al Jazeera, dan saya juga masih bingung kok ada orang masih percaya dengan channel Al Jazeera.
عاد حد عاقل يصدقها هذه القناة ويشوفها. Apakah ada orang berakal yang mempercayai channel TV itu? لكن هكذا هذا الذي حصل. نحن لما جاءنا الخبر طلبت من المؤسسة، عندنا مؤسسة طابة، أن يبحثوا عن لب المشكلة من أين جاءت. Dan itulah yang terjadi, dan kami tatkala mendengar berita tersebut maka kami meminta dari yayasan yang kami bina, Yayasan At-Tabah ini, untuk mengecek dari mana sumber permasalahannya itu di mana. أرجو أن تنتبهوا لأن هذه القصة هي خلاصة المحاضرة كلها. Saya perlu kalian untuk mencurahkan perhatian sebab apa yang saya kisahkan ini adalah ringkasan yang terkandung dalam muhadharah, dalam ceramah yang akan saya sampaikan ini. فبحث الباحثون الذين عندنا فوجدوا التالي، وجدوا ما يلي. Maka para peneliti di yayasan kami, mereka menemukan hal-hal berikut yang mereka temukan di dalam kejadian itu. كانت الدول الاسكندنافية في ذلك الوقت التي الدنمارك جزء منها لها موقف ضد ما يفعله جنود الاحتلال بإخوتنا الفلسطينيين. Dahulu negara Skandinavia yang mana Denmark adalah bagian daripada wilayah tersebut, mereka itu ada ketidaksepakatan dengan orang-orang yang melakukan pendudukan dari negeri Palestina, tempat saudara-saudara kita tinggal. وطالبوا في الاتحاد الأوروبي بقرار بمعاقبة المنتجات التي تنتج في المستوطنات التي يبنيها المحتل في الضفة. طلبوا من الاتحاد الأوروبي بعمل عقوبات عدم أخذ البضائع التي تنتج في المستوطنات الجديدة التي بناها الاحتلال في الضفة الغربية. Dan mereka لأنها أرض محتلة يعني. mereka menuntut agar Uni Eropa tidak menerima barang-barang yang dikeluarkan oleh para penjajah yang menduduki tanah Palestina tersebut, sebab itu bersumber dari tanah penjajahan dan keuntungannya adalah untuk menguatkan penjajahan dan pendudukan mereka terhadap Palestina itu. في ذلك الوقت جاء إلى الدنمارك أحد مستشاري رئيس أمريكا وهو صهيوني معروف اسمه دانيال بايبس. Dan di saat yang sama itu, di saat itu datang salah seorang daripada pejabat kementerian Amerika yang juga merupakan orang yang memiliki andil di dalam kependudukan di Palestina tersebut, mengikut daripada orang-orang garis keras di sana Sohyuni. Mereka datang ke Denmark. والتقى بصاحب الصحيفة هذه. Dan berjumpa dengan pemilik media massa. قبل أن ينشر هذه الرسومات بسنتين. 2 tahun sebelum disebarkan karikatur itu. ولما رجع إلى أمريكا كتب في صحيفة أمريكية أظنها نيويورك تايمز مقالا، هذا هو دانيال بايبس، اسمه شيء عفن في الدنمارك. العبارة هذه في أصلها عبارة واردة في بعض كتابات شكسبير، شيء عفن في الدنمارك. Dan ketika orang ini, Daniel Pipes ini, dia pulang ke Amerika, maka dia menulis sebuah berita di New York Times bahwa dengan sebuah judul sesuatu yang busuk di Denmark. لكن ماذا يقصد بالشيء العفن؟ Tapi apa yang dia maksud dengan sesuatu yang busuk? المقال يتحدث أن هناك خطورة في الدنمارك على اليهود وعلى الأوروبيين وعلى هويتهم، لأنه يوجد 200,000 مسلم هناك يمارسون حياتهم في الدنمارك بحرية وبراحة. Sesuatu yang mengkhawatirkan di Denmark, apa itu? Artinya ada sesuatu yang mengkhawatirkan, yang mengganggu kepentingan mereka, para penjajah Yahudi. Mereka terganggu kepentingannya itu dengan pendirian Denmark. Sebab di Denmark itu ada ratusan ribu umat Islam yang menjalankan Islam mereka dengan baik dan dengan aman. يحذر من خطورة وجود المسلمين في الدنمارك وفي الدول الإسكندنافية. Di dalam artikel tersebut dia mengingatkan betapa berbahayanya keberadaan kaum muslimin di Denmark dan juga di Skandinavia secara umum. ثم بعدها بسنة ونصف زاره صاحب الصحيفة. Setahun setengah kemudian pemilik media massa di Denmark itu yang menyebarkan karikatur itu datang berkunjung ke Amerika, berkunjung kepada orang itu. ورجع وبعدها ب6 أشهر نشرت الرسومات. 6 bulan kemudian dia pulang, setelah dia pulang ke Denmark, dia sebarkanlah karikatur yang menimbulkan kegaduhan. لم يلتفت أحد لها.
Tidak ada orang yang menoleh dan melirik daripada hal-hal tersebut dan mempedulikannya. استمرت 6 أشهر أو أكثر ما حد داري بها أصلا. Berlalu 6 bulan, nggak ada yang tahu, nggak ada yang menoleh atau mempedulikan artikel itu. حتى جاء أحد إخوتنا الإسلاميين المقيمين في الدنمارك هدانا الله وإياهم وطلع على قناة الجزيرة ويصرخ ورسول الله وإسلام إلا رسول الله هؤلاء ينشرون الصور. طيب نشروها قبلها ب6 أشهر، لماذا الآن قبل الانتخابات اللي في الدنمارك؟ Ketika terjadi hal tersebut dan tidak menimbulkan kegaduhan selama 6 bulan dan tidak dilirik dan tidak ada orang tahu, baru mulailah satu orang dari Denmark tersebut dengan orang Islam dari Denmark, satu individu, dia naik ke channel Al Jazeera dan menjerit Rasulullah diganggu, Rasulullah dinodai, begitu, dan dia menjerit, loh kenapa baru sekarang, bukan 6 bulan yang lalu, baru sekarang dia menjerit hal yang demikian menjelang pemilihan umum di Denmark. وبدأت الانترنت الرقمي، العصر الرقمي، الدعوة إلا رسول الله والانتصار لسيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. كلنا تفاعلنا لأن الإساءة إلى الجناب الشريف تؤلمنا حبيبنا. Sehingga semakin masif daripada jeritan-jeritan tersebut di era digital itu, dan kita semuanya terpengaruh dan kita semuanya marah. Kenapa? Sebab yang diganggu adalah kekasih kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi كلنا wasallam. وافقنا على مقاطعة البضائع الدنماركية تأديبا لهم. Dan semuanya kita sepakat bahwasanya dengan memutus daripada rantai barang-barang yang berasal dari Denmark itu sebagai bentuk untuk pembelajaran bagi لما mereka. شعروا بالخسائر ضغطوا على الصحيفة فكتبت في موقعها الرقمي الإلكتروني ما يشبه الاعتذار للمسلمين. Sehingga itu menimbulkan kerugian yang besar bagi mereka dan membuat media massa tersebut mengumumkan permohonan maafnya atas kejahatan yang dia lakukan kepada masyarakat. اتصلنا ببقية الدعاة في أنحاء العالم الإسلامي والرموز الكبيرة الإسلامية، قلنا لهم الجماعة اعتذروا خلاص شبه اعتذار، نقترح أن نعلن أننا قبلنا الاعتذار وأننا ننهي المقاطعة حتى لا نعطي فرصة لمن يريد أن يشوش على وجود المسلمين في الدنمارك أو على القضية الفلسطينية. Dan ketika mereka menyampaikan permohonan maafnya kepada umat Islam, maka kami pun juga mengajak para ulama-ulama untuk ayo bagaimana kalau kita menerima permintaan maaf mereka, artinya masalah sudah selesai, hentikan embargo mereka. Kenapa? Agar apa yang terjadi ini tidak membahayakan keberadaan kaum muslimin yang menyebar di negara Denmark tersebut. إخواننا الإسلاميين السياسيين رفضوا. Orang-orang teman-teman kita dari kalangan orang-orang yang aktivis Islam, mereka menolak. قالوا حتى يعتذر رئيس وزراء الدنمارك. Yang kami tuntut adalah Perdana Menteri Denmark yang harus minta maaf. قلنا أولا لن يعتذر. Kami sudah bilang nggak bakalan minta لأن لو maaf. اعتذر هذا انتحار سياسي له. Sebab kalau dia minta maaf ini adalah bunuh diri secara politik baginya. ثانيا لو طالت مدة المقاطعة ستفشل، الناس ستمل ولن تستمر في المقاطعة. Begitu juga kalau embargo, boykot terlalu lama, orang juga bakalan jenuh dan nggak bakalan berlangsung lama daripada. ثالثا أن لو دخلنا في هذا العناد سنساعد من يريدون إيجاد المشكلة في الدنمارك ضد المسلمين أن ينجحوا. Dan kalau kita terus-menerus melakukan hal yang semacam ini akan memprovokasi orang-orang yang ada di Denmark tersebut untuk mengganggu muslimin yang ada di Denmark. هنا اختلفنا معهم لأنهم رفضوا بإصرار وقالوا الذي يتعامل مع الدنماركيين هذا يخون رسول الله. Dan di sini terjadi perbedaan pendapat antara kami dengan aktivis tersebut yang mengatakan kalau orang yang tidak memboikot Denmark mereka adalah orang-orang yang melakukan kejahatan terhadap فذهبنا نحن إلى الدنمارك. Maka saya pun kami berangkat langsung ke negara Denmark. وجلسنا مع الدنماركيين. Dan kami duduk bersama orang-orang Denmark. مع جمعية الشباب الدنماركيين، أكبر جمعية تجمع الشباب الدنماركيين، منظمة تجمع اتحادات الشباب يتبعها 800,000 شاب دنماركي.
dengan sebuah perkumpulan, organisasi perkumpulan yang mengumpulkan lebih dari 800 ribu pemuda-pemudi di Denmark. وجلسنا مع الصحفيين الدنماركيين والكتاب المعتدلين الوسط اليسار الوسط. Dan kami duduk bersama para wartawan dari media massa yang moderat yang ada di Denmark. وعقدنا مناظرة مع المتطرفين الذين هناك. Dan kami juga membuat sebuah العنصريين يعني الدنماركيين العنصريين المتطرفين. Kami membuka dialog, membuat sebuah dialog yang mempertemukan kami dengan orang-orang yang garis keras yang ada di Denmark tersebut terhadap Islam. ثم دعوناهم عندنا لما كنا في أبو ظبي شباب دنماركيين وجبنا شباب مسلمين من أنحاء العالم الإسلامي وتناقشوا معهم. Dan ketika kami di Abu Dhabi pun juga kami datangkan dari orang-orang Denmark yang ada dan juga dari orang-orang muslimin hingga terjadi dialog antara kedua belah pihak. ثم دعوا مجموعة من شبابنا وأرسلناهم مرة أخرى إلى الدنمارك. Dan mereka mengundang dari pemuda-pemuda muslimin dan kami kirim pemuda-pemuda muslimin ke Denmark untuk melakukan dialog itu. في النقاش الذي كان في أبو ظبي حضر معنا سيدنا الشيخ الشهيد البوطي رحمة الله تعالى عليه. Di dalam pertemuan yang kami adakan di Abu Dhabi saat itu dihadiri oleh Syekh Syahid Dr. Muhammad Sa'id Ramadan Al-Buti. وتأثروا به غاية التأثر. Dan beliau demikian tersentuh dengan pertemuan itu. حتى قبل سفرهم أستاذة بروفيسورة في جامعة كوبنهاجن كانت حامل، فقالت لي أنا ممتنة أنكم دعوتموني والآن فهمت شيء لم أكن أفهمه عن الإسلام وسيكون من الفخر والشرف ودواعي سروري لو أن الذي في بطني هذا يكون مسلما. Sehingga di akhir pertemuan yang kita adakan di Abu Dhabi tersebut ada salah satu wanita profesor dari Copenhagen dari Denmark, non muslim dia. Dia sangat tersentuh dengan apa yang dia hadiri, yang dia saksikan, dan dia saat itu dalam keadaan hamil. Dan dia berkata, sungguh saya tersentuh dari apa yang saya lihat dan saya berharap kalau bayi yang saya kandung ini kelak menjadi seorang muslim. وهذا موثق موجود ستجدونه في قناة طابة في اليوتيوب فيلم وثائقي عن الذي حصل في مشكلة الدنمارك. Dan ini semuanya terdata apabila kalian membuka channel YouTube kami dari Yayasan At-Tabah Foundation di YouTube, itu hal-hal yang berkaitan tentang apa yang terjadi di Denmark itu ada di sana dan semuanya terdata dari apa yang saya sebutkan ini. اسم الفيلم الأرضية المشتركة. نعم. إخواننا الذين كانوا يقولون لن نتنازل عن المقاطعة حتى يعتذر رئيس وزرائهم عملوا مؤتمر وأعلنوا خلاص أنهم أنهوا المقاطعة. بسبب ماذا؟ لأن الشركة حق الجبنة هذه الدنماركية إيش اسمها نسيت اسمها حق الزبدة هي التي اعتذرت لهم ودفعت لهم مبلغ من المال ليصرف في التعريف برسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Akhirnya dari para aktivis Islam yang tetap bersikeras untuk melakukan boikot terhadap Denmark, mereka melakukan sebuah pertemuan dan memutuskan ya sudah kita hentikan boikot ini akibat ada permintaan maaf dari perusahaan mentega yang ada di Denmark tersebut. Mereka meminta maaf atas kejadian yang terjadi di Denmark dan menginfakkan sejumlah harta untuk digunakan di dalam membela Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Apa ini jual beli ini? Fulus من شركة زبدة. Duit dari perusahaan mentega. كانت متضررة من المقاطعة. Yang tadinya terganggu karena boikot yang dilakukan. هذه القصة أحكيها لكم إخوتي وأبنائي مع وجود إخوتنا وسادتنا العلماء لندرك شيئا. Kisah ini saya kisahkan agar kita paham satu hal. العالم الرقمي هذا مليء بالأكاذيب. Dunia digital dipenuhi banyak kebohongan. مليء بالخداع. Penuh dengan tipuan dan jebakan. وأسوأ أنواع الأكاذيب والخداع في العالم الرقمي هذا ما يستغل الدين لمقاصد سياسية واقتصادية. Dan
kebohongan yang paling busuk di dunia digital adalah kebohongan yang menggunakan agama sebagai alat demi kepentingan politik dan kepentingan obsesi duniawi seseorang. أسوأ ما في ذلك أن تنطلي هذه الحيل على علماء وطلبة علم. Dan yang lebih memalukan lagi, tipu daya tersebut berhasil memakan korbannya dari ulama ataupun santri. فيجدون أنفسهم يتفاعلون بحرقة وصدق وغيرها على الدين لكن بجهل بالواقع. Didapati mereka orang-orang tersebut akibat apa yang dia saksikan di media sosial tersebut, dia tersentuh, dia marah, dia bersedih atas dasar dia tidak faham tentang kejadian yang sebenarnya. ما تقرؤون أنتم في القواعد الفقهية الحكم على الشيء فرع عن تصوره. Tidakkah kalian membaca di dalam kaidah fiqhiyah bahwasanya hukum atas suatu perkara itu merupakan fara' cabang daripada analisa akan masalah tersebut, perkara itu. الحكم على الواقع هو فرع عن تصوره. Artinya hukum atas suatu kejadian itu adalah fara' cabang daripada apa yang dipahami dari masalah itu. ليس هو فرع عن ما ينشر في العالم الرقمي من أكاذيب. Bukan cabang dari apa yang disebarkan di dunia digital dari kebohongan-kebohongan yang ada. اليوم وصل التطور السيء التدهور في العمل الرقمي أنهم يستطيعون أن يأتوا بصورتك ويجعلوك أنت تقول كلام بصوتك وأنت لم تقله أصلا. Sekarang di dunia digital itu sudah ada teknologi yang mereka katakan kemajuan, tapi itu adalah sebuah kemunduran besar. Dengan wajahmu seolah-olah engkau berbicara, mulutmu berkomat kamit dengan kata-kata, dengan suara engkau, padahal engkau tidak melakukan hal tersebut. تعرفون هذا التطبيق موجود. Dan ini ada, aplikasi ini ada. أدخل صورة لشخص وقليل وهو يتكلم ثم أدخل العبارة التي تريدها أن تصدر بصوته. الذكاء الاصطناعي يشتغل يجعل شفايفه تتحرك وبصوته ويقول العبارات تقوله العبارات التي لم يقلها. Tinggal masukkan gambar orang tersebut, kemudian ketik kata-kata yang kamu inginkan, bawakan contoh daripada suara orang tersebut, maka kecerdasan digital itu dia akan merubah, aplikasi itu akan merubah bagaimana seolah-olah orang itu berbicara dengan gerakan bibir yang pas dengan suara yang sama seperti بل orang. تجعله من الممكن يبدو في أوضاع لم يكن فيها غير أخلاقية أو إجرامية أو شيء من ذلك. Dan itu bisa saja terjadi di dalam perkara-perkara yang sebenarnya tidak terjadi, tidak ada, itu bisa dipalsukan semuanya. Yang bisa mengakibatkan daripada kejahatan yang tidak ada, begitu rekayasa dalam segala hal. كيف يمكن أن تبني تصورك للواقع على شيء قابل للكذب والتزييف؟ Bagaimana kamu bisa menumpukan keilmuanmu atas sesuatu yang sebenarnya palsu, bohong dan bisa dipalsukan. يصورون اشتباك من جهة فيظهر أن هذا الطرف هو المعتدي على الرغم أنه من الممكن أن يكون هو المعتدى عليه. أنت تصدق مباشرة تطلع على المنبر وتخطب. Ketika dituduh seseorang divonis melalui dunia digital, kalau dia adalah penjahat, kemudian kamu naik ke atas mimbar, mempercayai dengan dasar apa yang kamu lihat di dunia digital, wah kamu khutbah, ini penjahat, ini orang gak benar, sumbernya dari mana? Dari dunia maya. أذكر كنت في صنعاء أيام حرب العراق الله يفرج عن أهلها، وبعدين واحد خطيب جمعة قام طالع على المنبر، شاف قناة الجزيرة وتصريح لصدام حسين فتأثر وتحمس وجاي يصلي الجمعة، طلع على المنبر رحنا في المسجد ويمدح صدام حسين ويلقي قصيدة شعر ويقول والله ما مدحت حاكما قبلك، متحمس. Saya ingat waktu itu pas lagi panas-panasnya keadaan perang di Irak, kemudian ada seorang penceramah, rupanya dia baru saja nonton daripada channel Al Jazeera ataupun dari media-media lainnya. Kemudian dia tersentuh, dia marah, naik ke atas mimbar, memang giliran dia khutbah Jumat, dan dia khutbahnya habis untuk memuji Saddam Hussein begitu dengan kalimat bilang saya tidak memuji siapapun selain engkau. بعد سنوات لما حصلوا صدام في الحفرة وخرجوه وكان متخبي وكذا، قدر الله سبحان الله أن أسمع خطبة لنفس الخطيب وهو يسب صدام حسين.
Beberapa tahun kemudian penceramah yang sama. Setelah kejadian Saddam Hussein berhasil ditemukan keberadaannya di bunker, kemudian ditangkap dan diadili. Saya mendengar lagi pas khutbah orang yang sama, dia kembali mencaci maki Saddam Hussein yang berapa tahun lalu dia maki. Dia puji. Mimbar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mimbar Rasulullah dinodai dengan hal yang يكون هكذا عبث. Untuk hal yang sia-sia nggak ada gunanya. لعب. Permainan. كل ما رأيت شيء في شاشة أو في كمبيوتر أو في شيء لا وعي عندك ولا فهمت الموضوع ولا عرفت أبعاده ولا درسته مباشرة وتصعد وتصيح وتتكلم. Tiap kali seseorang melihat apa yang dia saksikan di internet ataupun di media ataupun di televisi tanpa dia menyadari hakikat kejadian yang sebenarnya, langsung dia naik ke mimbarnya Rasul sallallahu alaihi wasallam dan bicara semaunya berdasarkan kebohongan itu. لما بدأ الفقير يخطب في بعض المنابر رحت إلى جدة وسألت الحبيب عبد القادر رحمه الله. قلت له حبيب الآن يعني يكلفون أقوم أخطب في المنابر، ماذا أستشعر عند الصعود إلى المنبر يوم الجمعة؟ Ketika saya dahulu mulai berceramah dan berkhutbah di atas mimbar, saya datang kepada Habib Abdul Qadir, guru saya. Ya Habib, saya diminta untuk berkhutbah di atas mimbar. Saya diminta, maka saat saya naik ke atas mimbar, hati saya itu harus membayangkan apa yang harus saya hadirkan di dalam benak dan sanubari saya. قال يا ولدي لا تضع قدمك على أول درجات المنبر إلا وأنت مستشعر أن هذا هو بعينه منبر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Al-Habib Abdul Qadir berucap, wahai anakku, jangan kamu naik ke atas anak tangga mimbar tersebut, melainkan setiap anak tangga yang kamu tapaki, kamu bayangkan ini mimbarnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وأنك في صعودك في تلك الساعة نائب عن سيدنا محمد. Dan saat engkau naik ke atas mimbar di saat itu, engkau mewakili Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. أصدقكم القول. Dan saya berucap jujur dan sebenar-benarnya kepada kalian. لا أذكر أني صعدت منبرا بعدها إلا ورجلي ترتعش عند صعود المنبر ترتجف. Sejak kalimat tersebut dari Habib Abdul Qadir, saya katakan kepada kalian, tiap kali saya naik ke atas mimbar, kaki saya gemetaran. Membayangkan ini mimbarnya Rasulullah dan saya mewakili Rasulullah. ولا شيء أثقل علي من أن يطلب مني خطبة جمعة. Dan gak ada hal yang lebih berat atasku daripada aku diminta untuk khutbah Jumat. تريدني أتكلم ساعة ساعتين ثلاثة محاضرات أسئلة 4 5 6 ساعات ما عندي مشكلة. Saya diminta untuk melakukan pembicaraan atau seminar sejam, 2 jam, 4 jam, 5 jam. Enggak apa-apa, saya sanggup, saya menjalani hal itu. لكن أصعد على المنبر هذا وأخطب ربع ساعة أو ثلث ساعة ثقيلة علي. Tapi naik ke atas mimbarnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walaupun untuk 15 menit saya berbicara, sungguh ini adalah amanat dan tanggung jawab yang besar. Saya enggak كيف mampu. يتحول منبر النبي إلى محطة أخبار من شيء تقرأه في النت الرقميات. Bagaimana bisa mimbar Nabi Muhammad berubah menjadi pusat penyebaran berita yang kamu sebarkan dari televisi kamu bawa ke mimbar. خلاصة المحاضرة Ringkasan dari nasihat saya. عندكم واقع رقمي. Kalian ini memiliki dari di era digital ini ada kejadian-kejadian yang terjadi di era digital, di zaman digital. فيه الكثير من الخير. Di dalamnya itu, di dunia digital ada banyak kebaikan. فيه الكثير من النفع. Ada banyak manfaat di dalamnya. طلبة العلم سيجدون الكثير من الكتب التي لا يجدونها في بلدانهم موجودة فيه. Para penuntut ilmu akan menemukan di dunia digital itu, di dunia maya itu, banyak kitab-kitab yang bahkan kitab-kitab langka mereka bisa temukan di dunia مستعجل digital. في البحث ذكرت موضوع سيأتي لك بالكتب التي ذكرت الموضوع سريعا مواضع المسألة.
Ketika kamu terburu-buru di dalam pembahasan tersebut, mencari rujukannya melalui kitab-kitab manuskrip yang ada di dunia digital, itu juga dengan mudah يسهل ditemukan. عليك التواصل مع العلماء واستماع إلى دروسهم والحضور معهم. Memudahkan kalian untuk terkoneksi dengan para ulama dalam pengajian mereka dan mendengar bahkan secara langsung kajian-kajian mereka. تستطيع أن تتسبب في أمور دنياك ومعيشتك لكن بشيء من الانتباه والحرص. Bahkan kalian bisa memanfaatkan itu semuanya untuk keuntungan duniawi kalian, bahkan melalui dunia digital tersebut, tetapi juga dengan keberhati-hatian yang tinggi. ولكن Namun, لا ينبغي أن تثق بكل ما يوجد فيه. jangan kamu menelan mentah-mentah, menelan bulat-bulat semua yang disampaikan di dunia digital itu. وأنصح إخوتي طلبة العلم أن لا يعتمدوا عليه في البحث لأنه سريع بسرعة، بدل ما تبحث في الكتب تكتب كذا بسرعة يطلع لك من المظنة. Dan saya menasehati teman-teman saya, para santri ilmu agama, para penuntut ilmu, jangan terlalu percaya dengan ini semuanya atau bergantung secara totalitas dengan apa yang ada di dalam dunia digital, sebab itu memang demikian mudah kita ketik suatu perkara yang mau kita cari tahu langsung keluar jawabannya. بغير الضرورة لا تبحث به. Kalau bukan hal yang darurat, nggak harus kita bertumpu kepada apa yang ada di تبحث situ. في الكتب واصبر ساعتين 3 4 5 ساعات وأنت تبحث عن مسألة لو يوم يومين 3. Cari langsung di dalam kitab, sabar sejam, 2 jam, 3 jam, atau sehari 2 hari. تعرف لماذا؟ Tahu kenapa? لأن هذا البحث هو الذي سيصنع لديك العقلية العلمية. Sebab bahasan inilah, pencarian semacam ini yang akan membina dan juga meningkatkan daripada kinerja akalmu secara ilmiah. كم من المسائل ستمر عليها وأنت تبحث. Ketika engkau membuka-buka lembaran kitab tersebut, berapa banyak masalah-masalah yang akan kamu lalui di dalam setiap lembaran yang kamu cari. وكم ستتعب إلى أن ينتقش في ذهنك أن هذه المسألة مظنتها هو باب كذا وليس ما كنت تتصور. Dan berapa banyak bahwasanya bahasan yang kau cari ini ternyata itu akan melekat nanti di benakmu setelah pencarian yang sulit, ternyata ini adanya di bab ini ataupun di bab itu. وقد قالوا الفقه معرفة المظان. Dikatakan bahwasanya al-fiqh itu adalah mengenal daripada al-madhan. مظان المسائل أين مواقعها. Di mana letak-letak daripada masalah itu tempatnya di mana. هذا الفقه. Disitulah fikih. لأن معرفة المظان تدل على أنك فهمت العلم الذي تقرأ فيه. Artinya ketika kamu mengetahui lokasi dan penempatan itu sumbernya dari mana, nah itu yang membuat engkau faham daripada ilmu fikih. استفد من المشايخ عبر الإنترنت والعلماء. Silahkan ambil manfaat dari para masyayikh melalui internet dan dari para ulama dan terkoneksi dengan mereka. لكن لابد تعرف عمن تأخذ دينك. Tapi kamu harus tahu siapa orangnya, orang yang kamu kenal betul. إن هذا الأمر دين فانظروا عمن تأخذون دينك. Sebab perkara ini adalah agama, ilmu ini adalah agama, maka lihat-lihat dari mana kamu mengambil agamamu. واجعلوا هذا رديفا لطلب العلم لكن لا يكون مغنيا عن الأخذ عن المشايخ المباشر. Silakan ini menjadi mendampingi engkau, sampingan di dalam engkau menuntut ilmu, akan tetapi bukan menjadi gurumu. لأن الجثي على الركب في حلقة العلم فيها اتصال بالسلسلة النورانية. الشيخ الذي تقرأ عليه جثى على ركبتيه أمام شيخ وشيخه فعل هكذا بسند متصل إلى الذين جثوا بركبهم أمام سيدنا محمد من ساداتنا الصحابة رضي الله عنهم. Sebab bersimpuh dengan di atas lututmu di hadapan para guru, para syuyukh. Sebagaimana gurumu bersimpuh di atas gurunya. Sebagaimana mereka bersimpuh di atas guru-guru mereka. Hingga para sahabat bersimpuh di hadapan Nabi Muhammad SAW. Di situ keberkahannya ilmu. وبهذا الأخذ ستستشعر سريان النور من قلوبهم إلى قلبك كما سرى من قلوب أشياخهم إليهم وهكذا من قلبه الشريف صلى الله عليه وآله وسلم. Dengan metode yang semacam ini akan mengalir keberkahan ilmu ini kepada kalian. Sebagaimana mengalir dari para guru-guru kalian, mereka dapatkan aliran tersebut dari guru-guru mereka. Sebagaimana para sahabat mendapatkan aliran ilmu itu dari Rasulullah SAW. هذا في العادة صعب أنك تأخذه من الجهاز. في المعتاد يكون صعب تأخذ هذا من الجهاز. Dan hal yang semacam ini tidak ada di internet. بقي مسألة واحدة وهي أن طبيعة الطرح الرقمي بما فيه الطرح الديني التديني متأثرة بالواقع الثقافي الموجود في العالم وبثقافة من صنعوا لنا هذه الرقميات.
Tinggal ada beberapa hal yang ingin saya sampaikan. Kalau penyampaian di dunia digital tersebut تتأثر بطبيعة الواقع الرقمي وتتأثر بثقافة من صنعوها ومن يديروها. Penyampaian di dunia digital tersebut juga dipengaruhi dengan orang-orang yang meletakkan daripada penyampaian tersebut pembuatan program di dalam dunia digital itu. وبما يؤمنون بهم من قيم ما يعتقدونه، مفهوم الحريات عندهم، مفهوم الجنس عندهم، مفهوم كل المفاهيم التي يحملونها. Dan apa yang terkandung di dalam itu pun juga terpengaruhi dengan perangai yang mempengaruhi mereka pembuat program-program itu. حتى الدعاة الذين كثير منهم جزاهم الله خير يحاولون الاستفادة من هذه الوسائل، فيحاولون يقلدون من يعمل فيها من الأجانب بضحك كثير ويقفزون ومدري ايش يعملون وحركات وهكذا حتى يجذبون المشاهدين ويطرحون المسائل الدينية هكذا. في حاضر نحترم نيتك الصالحة، لكن هل فكرت لحظة أن ما كل ما عليه هذا النمط يناسبنا؟ Bahkan para pendakwah di dunia maya tersebut yang mungkin sebagian dari mereka demi untuk menarik penonton yang lebih banyak, demi konten mereka itu hingga melakukan hal-hal ya dengan gerakan-gerakan atau meniru daripada apa kira-kira yang bisa membuat konten dia menjadi populer. فكر في هذا لأن هذا له الفارق بين الفلسفة التي بني عليها العالم الرقمي وبين المقاصد العلوية التي بني عليها الهدي المحمدي. Ya, saya menghormati niat daripada setiap orang dalam melakukan hal yang semacam itu, tapi perlu kita fikirkan apa yang dilakukan seseorang di dunia digital tersebut dan menyeimbangkan dengan apa yang pantas, yang layak bagi mereka pembawa ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ولكن على كل حال وسيلة جيدة وجدت انشروا بها مجالس العلم كما يحصل الآن، انشروا بها مجالس الذكر، انشروا بها دروس المشايخ، انشروا بها نصائحكم وحاولوا أن توصلوها إلى أكبر عدد من الناس. لا بأس، هذه وسيلة وينبغي أن نتغانم هذه الوسيلة، وهي لا تغني عن الوسيلة الأصلية التي هي الدروس والحلقات. Dan alhamdulillah ala kulli hal ini merupakan juga dunia digital ini adalah sebuah alat yang kita pakai. Dengan alat ini untuk menyebarkan dakwahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menyebarkan ilmunya Rasulullah, menyebarkan akhlaknya Rasulullah, dan bersama ini semua pun juga ada media-media lainnya selain daripada media digital dan media sosial tersebut, yakni dengan durus, dengan pengajian yang nyata yang menyampaikan daripada ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. نسأل الله لنا ولكم التوفيق إن شاء الله والأخذ باليد، ونسأل الله أن يمد في عمر الشيخ المبجل الكياي حاج مفتاح الأخيار وإخوتنا الكياي زلفى القصيدة العجيبة هذه التي استوقفتني فيها واستوقفني في قوله فيها فجميع الناس لهم تبع إيش فعلى حكم وعلى حجج، على حكم وعلى حجج. Masya Allah, alhamdulillah, terima kasih atas pertemuan kita ini berkhusus kepada Rais Syuriah Kiai Haji Miftah Al-Akhyar dan juga Kiai Zulfa yang menyampaikan daripada syair beliau yang demikian indah, yang demikian santun tersebut, yang mana kalimat-kalimatnya membuat saya kagum daripada apa yang beliau sampaikan itu. وقدم الحكم على الحجج لأن الحكمة تصل إلى القلوب وتطفئ نيران الحجج بعد ذلك تستطيع أن تصل إلى العقول إذا هدأت النفوس. Dalam salah satu bait syairnya itu bahwasanya mereka orang-orang mulia yang menyampaikan daripada hikmah-hikmahnya dan juga hujjah-hujjahnya. Jadi didahulukan menyampaikan hikmah, barulah menyampaikan hujjah. Ini adalah sesuatu yang istimewa. نحن نطلب من الكياي الجليل الشيخ حاجي هاشم مفتاح الأخيار الله يحفظه، هاشم المؤسس هذا فال زين، مفتاح الأخيار أن يتكرم علينا وعلى الحاضرين بالإجازة فيما أخذه عن مشايخه في المرويات، في المنقول والمعقول، وقبل نسمع منه الحديث المسلسل بالأولية
الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. نسمع الحديث هذا منه ويجيزنا والحاضرين. الراحمون يرحم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض أرحمكم من في السماء. أجزتكم جميعا. وبالنا الإجازة. أجزت. وبالنا الإجازة. Terima kasih, semua kita sudah mendengar apa yang telah disampaikan oleh Al-Habib Ali Zainal Abidin Al-Jufri. Saya tidak ingin mengulang atas apa yang beliau sampaikan. Pada prinsipnya sosial media memiliki sisi positif dan sisi negatif. Era digital itu sosial media silahun dzu haddain. Dan kemudian yang kedua beliau sampaikan separuh lebih penduduk bumi atau sekitar 5 miliar penduduk bumi terkoneksi dengan Facebook dan sosial media. Berikutnya ketiga beliau sampaikan ada sekitar hampir 2 miliar akun palsu atau hisab muzayyaf yang sengaja dibuat untuk kepentingan-kepentingan kelompok tertentu dan propaganda tertentu baik politik, ekonomi dan lain-lain. Yang keempat tadi kalau saya catat era digital ini dipenuhi dengan kebohongan dan sering digunakan oleh orang-orang Zionis khususnya Sahyuni untuk kepentingan politik dan ekonomi mereka, terutama saat melihat kebangkitan kekuatan kaum muslimin di Eropa dan lain-lain. Salah satu kasusnya adalah kasus karikatur Nabi di Denmark. Yang kelima beliau menyampaikan bahwa umat Islam, santri dan ulama ironisnya seringkali tidak sadar menjadi objek propaganda kebohongan dari sosial media tersebut di era digital ini. Dan yang menarik, terakhir kunci dari itu semua sesungguhnya sudah dijelaskan oleh Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari dalam kitab Adabul Ilmi wal Muta'allim, bahwa di era digital ini santri akan selamat jika santri sebagai para duat senantiasa menjaga adabul ilmi, terutama dalam hal mencari ilmu. Jangan pernah menjadikan info-info dari sosial media sebagai rujukan utama, tapi jadikanlah sebagai tambahan info saja. Kita kalau mau menjadikan rujukan utama adalah para ulama dan kitab-kitab para ulama sebagai rujukan utama. Para hadirin yang dimuliakan Allah, alhamdulillah jam menunjukkan sudah jam 10. Kita tahu Al-Habib Ali tentunya beliau sejak tadi pagi dengan asyghal mutawaliyah wa asfar mutatabi'ah. Tentunya beliau sangat lelah dan tidak bijak kalau kita memperpanjang kelelahan beliau, karena saya lihat beliau tadi sejak berdiri sudah kelelahan. Karenanya saya ingin tawarkan bagaimana jika sesi tanya jawab ini tidak perlu dibuka gitu ya. Betul ya? Baik. Karenanya langsung saja kita akan mendengarkan ikhtitamul majlis dan doa daripada Fadilatul Ra'isil Am Syekhuna wa Murabbi Rohina Syekh Miftahul Akhyar. Wa ila fadilatihi falyatafaddal mashkur. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ba'amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ala alihi wa barik wa sallam. Allahumma ya Allah, Allahumma alimna ilman nafqahu wa amraqna wa warzuqna fahaman na'lamu bihi nanjaki arhamah. Allahumma akmilna bi nuril fahm wa akhrijna min dhulumatil wahm waftah lana abwaaba rahmatik wansur alaina hikmataka ya Allahumma ya Allah, antadul fadil azim wa antadul karamil amin. Tafaddal in haul hadirin wal hadirat Rasul al-Habib Habib Ali Zainal Abidin wa akrimna wa ayyahum ya Allah, wa akrimna ayyahum khususan al-Habib Ali Al-Jufri
برحمتك الاستقامة والسعادة والأمان والصحة والعافية والمعافاة والشفاء والبركة والسلامة في الدين والدنيا الآخرة. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد، نعيما لا ينفد، كرة لا تنقطع، محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم لا تكلنا إلى نفسنا طرفة عين ولا تنزع منا صالحا ما أعطيتنا يا كريم. اللهم أنت الهادي إلى طريق الزهد الرشاد بيدك الحرم الجرام بالقلم. اللهم اجعل اجتماعنا اجتماعا موفقا في أمرك يا الله، وفي عنايتك اجعلنا تفقنا من بعد دخل معصوما مغصونا برحمتك يا أرحم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. الحمد لله.